على الأمور الدنيا والدين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئة أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير هدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar kama qala sallallahu alaihi wasallam rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillah wa syukrulillah, pada malam hari ini kita bisa kembali meneruskan kajian kita, kajian kitab Qatrul Ghaisiyah, yang mana kebetulan malam ini adalah malam napak tilas lah. Biasanya rajin kan lagi dahulu Bang, zaman SD tahun 80-an telah bila malam 17 Agustus nang anggota pramuka bermalaman di sekolah lah, diputarakan film 10 November supaya terbangun artinya rasa patriotisme nih kan kepada negara nih kan. Dan supaya mengenang lagi perjuangan para pahlawan. Nah, jadi insya Allah pada malam hari ini selain dari kita mahauli keluarga kita seperti biasa, abahkah, mamakah, anakkah, ingsanakah, mbah itu nini datukah, itu semuaan kita doakan telah guru, terutama guru-guru kita tah. Nah, jadi kita pada malam hari ini insya Allah juga kita mahaul gasan bubuhan para pahlawan muslim lah. Nang kada muslim kada sampai juga jadi kada sah. Nah itu tuh insya Allah kita pada malam hari ini insya Allah kita mengisi 17 Agustus kita dengan dengan mengingat kembali perjuangan pahlawan. Nah, padahal nang kita baca kitab tasawuf ya Allah. Kayak apa katalah korelasinya kena telah. Nah, karena kita bahas insyaallah. Oke, seperti biasa yang kita hormati para habaib, para syarifah, para sayyid, para sayyidah, para ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, terutama jamaah kita yang berhadir pada malam hari ini. Nah, semoga dengan pertemuan kita pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala teruslah menambahkan taufik dan hidayahnya kepada kita sehingga kita selalu diberi kesempatan oleh Allah untuk teruslah berbuat baik, terus lagi untuk untuk istiqomah dalam menuntut ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Dan lagi sabda Nabi, maksudnya sabdanya itu sabda Nabi, fawalladhi nafsu Muhammadin biyadih law annakum dallaitum bihablin ilal ardi sufla lahabata 'ala Allah. Summa qara'a huwal awwal wal akhiru waz zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in 'alim. Artinya nih, sabda Nabi nih, demi Tuhan yang bermula diri Muhammad itu dengan dengan tangannya, maksudnya dengan kudrat dan iradatnya Allah, dengan kekuasaannya Allah. Karena sangkan Allah bertangan lah. Jikalau nih bahwasanya kamu maulur bahasa kitanya mengulur oleh kamu dengan tali kepada bumi, artinya tali ini diulur mulai langit di bumi yang di bawah, yang di bawah itu sekalipun niscaya turun ia atas Allah Subhanahu wa taala. Itu lapasnya lah, lapas adanya. Nah, karena di sini ada aja penjelasannya, jadi bisa dijelaskan dulu karena tahsilul hasil. Kemudian Nabi membaca huwal awwalu wal akhiru waz-zahir wal batinu hingga akhir daripada nang tadi wa huwa bikulli syai'in alim tadi. Nah, jadi artinya ialah yang awal, maksudnya Allah Subhanahu wa taala qadim lah.
atau azali. Dan ialah yang akhir, maksudnya Allah Subhanahu wa taala nang bako lah, nang kekal, nang kada bakal pernah fana, ada pernah bakal hancur, itu Allah taala. Dan ialah yang zahir, Allah taala yang zahir, dan ialah yang batin, dan Allah taala juga yang batin. Dan ialah dengan tiap-tiap sesuatu yang amat mengetahui, artinya sangat mengetahui, alim maksudnya telah. Jadi zahir, batin, mbah itu pulang napa mengetahui, itu semuaan Allah Subhanahu wa taala nang mengetahuinya. Nah, hadis ini Jasidin meriwayatkan, ini hadis meriwayatkan akan dia hadis itu oleh Imam At-Tirmizi lah. Sini langsung Tirmizi tulisannya lah. Kalau nya bahasa Arab biasanya pakai At-Tirmizi. Tapi datu kalampayan lah sin rawahul Muslim, kada Muslimun Bukhari rawahul Bukhari, sidin meriwayatkan akan dia Bukhari yuk. Jadi sama aja lah. Istilah bahasa Melayu Bukhari ta. Nah, kalau bahasa anunya pakai alif lam. Kan padahal ada ya jar. Nah, karena ya-nya itu bukan ya mudhof ilaih lah, tapi ngarannya ya nisbah ya lah. Ya nisbah, ya nang memadahkan tempat. Tirmizi ini para Uzbekistan juga lah. Balahan negara lawan Uzbekistan lah, Tajikistan gitu lah. Tajikistan kan. Jadi rata-rata nang pengumpul hadis itu bukan orang Mekah, bukan orang Madinah gitu. Imam Bukhari, Imam Muslim, mbah itu napa, mbah Imam Muslim Naisabur, orang napa, orang Iran lah. Imam napa Abu Daud Sijistan juga, Sijistani. Nah, Sijistan parak jalan Bukhara inilah nih bagian Asia Tengah lah. Bagian Asia Tengah, parak lawan India, parak lawan Pakistan, parak lawan apa Cina bagian apa bagian selatan kan, bagian selatan kan nang parak lawan apa buan Supaigur kan, parak lawan India. Jadi matanya sipit, biasanya hidungnya mancung, awaknya putih lah buannya. Dan ya kita kalau ziarah lah kepada Imam Bukhari ini hendak berada ziarah, tetapi kada benazar banglah. Kita telah seluruh dunia tahu tuh bahwa hadis nang tersohih tuh nang menurut para ulama adalah hadis Bukhari. Nah, maka lalu ada data bersit misalnya dalam hati kita tuh hendak napa mendapati orang yang mengumpulkan lebih 4.000 hadis lah. Gasan apa gasan kita nih, lalu kada tertarik kita hendak melangi sidin tuh. Wah, aku jadi kadoan ini kada ada duitnya. Nya kada duit lah nang menyampaikan tuh takdir kita gitu. Ada aja orang kada berduit sakal nyimbo rombongan gratisnya jadinya. Artinya bermula wujud Allah, Nini Sidin memahamakan pulang daripada redaksi tadi. Tekan kisah tali, telah tali diulur mulai langit nih. Itu tetap aja apa dalam ruang lingkup kekuasaan Allah. Maka di sini Sidin nak membahasakan dulu napa nang dimaksud nang lafaz tadi gitu nah. Yaitu Sidin terdahulu ia daripada wujud tiap-tiap sesuatu. Nah, tadi kan ada kalau wujud Allah ya tadi kan bermula wujud Allah ya tadi. Nah, wujud itu terdahulu daripada sesuatu. Nah, ini mun belajar tauhid ini sudah jadi aja lah. Karena Allah itu bersifat qidam. Qidam itu sifatnya azaliyun, qaimatun bizatihi ta'ala. Jadi sifat qidam itu azali, sedia kala, bukan hanya menyediakan. Sedia itu maksudnya sedia kala. Paling awal kadada nang maada akan Allah, karena Allah itu ada dengan sendirinya, kadada nang maada akan mbah itu pulang kadada pulang illah, kadada nang penyebab kenapa inya napa jadi ada karena memang dasar ada seada-adanya. Nah, ada proses alam semesta
itu diada-akannya, lalu tahu ada nang ada. Nah, gitu telah. Nah, jadi tadi arti wujud Allah itu yaitu nang dahulu iya itu maksudnya Allah daripada wujud tiap-tiap sesuatu, daripada adanya tiap-tiap sesuatu. Jadi sesuatu samuan tadudi. Termasuk Nur Muhammad itu tadudi itulah. Kenapa? Kholaqa itulah. Hanya kita membaca maulid rajin. Ya Jabir, inna Allah khalaqa qabla al-asya'i nura nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurih. Nah, itu jelas benar bahwa khalaqa di situ baca khalaqa berarti Allah nang menciptakannya. Bila Allah menciptakannya, tentu kada kawan dipadahkan qadim. Bisa qadim disebut qadim, tapi bukan qadim hakiki, tapi qadimnya azali. Azali aja. Idhofi, salah sambit nah. Qadimnya idhofi. Nah, apa maksud idhofi? Kada hulu pada nang lain aja. Namun lawan Allah ada mau apa? Makanya ketika Fir'aun ditakuni tentang ketuhanan Tuhannya Nabi Musa nih, menakuni siapa Tuhan Nabi Musa, jawaban Nabi Musa itu sederhana, Tuhan Abah, Tuhan Nini Datu Buhanikam. Nah, di situ kaget Fir'aun. Kenapa? Karena bila dipadahkan Tuhan yang pencipta langit, ini kada tak percaya juga. Tuhan yang menciptakan alam semesta, ini kada percaya juga. Tapi bila Tuhan yang menciptakan Abah Mama Ikam, menciptakan Nini Datu Ikam, maka tentu berarti nang dudinya, yaitu Fir'aunnya, ada mungkin jadi Tuhan. Buktinya apa? Buktinya ada Nini Datu. Tentu kada azali. Kan logika dasarnya, kayak apa orang hendak dipadahkan Tuhan atau layak disebut Tuhan sementara inya adanya tadudi pada nang tadahulu. Hah? Siapa Tuhan nang pena masyhur benar tuh nang merasa diri Tuhan atau dianggap orang sebagai Tuhan? Rata-rata itu dicipta, dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan hanya ada dengan sendirinya. Apalagi mun manusia dituhankan majennya kada cocok lalu dah. Nah, kayak itu modelnya ta. Dan lagi di sini wujud Allah Subhanahu tadi yang lain daripadanya karena wujudnya itu qadim ya tadi. Qadim iya Allah, dan wujud tiap-tiap sesuatu yang lain daripadanya, maksudnya dari Allah, baharu iya itu baru, hanyar, padudi bahasa gitu. Nah, jadi jelas orang yang belajar tasawuf lalu kada mengerti tentang qadim, nang mana nang qadim hakiki, nang mana qadimnya idhofi. Qadim idhofi itu sama kayak bandingannya kita lawan abah ta. Abah kita tuh terdahulu pada kita. Kai kita terdahulu pada abah kita. Datu kita terdahulu pada kai kita. Nah, itu ngarannya qadim juga kai tadi. Datu tadi qadim terdahulu, tapi terdahulunya sedikit ja. Hakikatnya samuaan tadudi nang pendahuluan Allah, bukan pendahuluan karena adanya seada-adanya. Kada dengan sebab illat atau ada penyebab nang lain. Sedangkan kita ini, adanya kita ini ada sebabnya. Kenapa sebabnya? Sebab kita ini diadakan Allah Subhanahu wa taala gasan menyembah Allah, itu tujuan Allah. Allah kan pakai wama tadi sudah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bila kedua nafi isbat kalau tah. Ya kada? Ya kada. Kedua nafi ma nafiyah illa pengecualian. Bila dua nafi maka dipastikan itu isbat kenangaran. Tetap. Di mana bukti ketetapan Allah? Mbah
Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi jara Allah, aku jara Allah kada hendak menciptakan jin dan manusia itu kecuali untuk ya'budun, untuk menyembah. Ada dalam tafsir yang lain liya'rifuni, untuk mengenali aku. Itu ada tujuannya kita ini diciptakan. Makanya bila kita belain telah daripada tujuan kita, kenapa maksud belain daripada tujuan kita tak? Maksudnya seorang diciptakan gasan apa? Gasan ba'amal, gasan menyembah Allah, lalu kada kita gunakan waktu dan tenaga kita untuk beribadat kepada Allah. Nah, kita ini menyimpang daripada nang dikehendaki Allah. Dan lagi wujud Allah itu berkekalan. Iya, iya Allah. Kemudian daripada fana wujud tiap-tiap sesuatu yang lain daripadanya. Nah, mulai dah tak? Dah ini kisah aja. Ini dalil aja. Ini kalau dilihat susunannya nih, ini diambil dari kitab ngarannya Hablul Matin yang ditulis oleh Syekh Abdul Ghani An-Nabulsi, itu syarah dari Tuhfatul Mursalah yang membahas tentang kisah Nur Muhammad yang ditulis oleh siapa telah Fathullah Pak Asin, dia ada ingat telah siapa ngarannya, ada ingat nah ada tak ada ingat Fadlullah lah, Fadlullah Al-Hindi lah. Nah, kisah membahas Nur Muhammad, tentang membahas wahdah wahidiyah sampai apa? Sampai ke 7 martabatnya itu dibahasin lah. Singkatlah Tuhfatul Musalah ini, singkat benar kalau dibanding Insanul Kamil itu jawabannya apalagi Tuhfatul Makkiyah lah jawabannya. Tapi ini banyak disyarah, beberapa lah syarah yang ada menjelaskan tentang kitab ini. Supaya orang jangan sampai terlimbah lah. Jangan sampai tersalah memahami tentang wujud Allah. Nah, kayak apa tadi? Jadi dan lagi wujud Allah itu berkekalan, iya. Kemudian daripada fana, kemudian daripada hancur wujud tiap-tiap sesuatu yang lain daripadanya. Mbah, dalilnya dengan dalil firman Allah nih. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Artinya bermula tiap-tiap sesuatu yang ada atas bumi, yaitu fana iya. Maksudnya yang atas bumi artinya apa aja yang di alam semesta nih itu fana, hancur iya. Artinya apa? Binasa. Binasa iya, maksudnya alam semesta nih. Dan kekal oleh zatnya, maksudnya zat Tuhan, napa? Zat Tuhan engkau yang mempunyai napa? Mempunyai jalal, maksudnya kebesaran, dan ikram, dan kemuliaan. Dan lagi wujud Allah itu zahir wujudnya. Zahir wujudnya itu atas napa? Atas wujud tiap-tiap sesuatu. Jadi setiap sesuatu itu ngarannya mazhar atau penampakan daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukan bentuk Allah tuh kayak ini kada. Tapi membuktikan keberadaan Allahnya tadi. Sehingga kita ketika melihat alam, melihat diri kita, lalu ingat lawan Allahnya. Mana pajar? Napa wa fi anfusikum afala tubsirun. Bukankah pada diri kalian itu, apakah kalian kada bisa memikirkan? Pajar Tuhan. Adanya kita, adanya alam semesta, ini bukti bahwa Allah itu ada. Bukti bahwa Allah itu sedia kala. Bukti bahwa Allah itu bako, artinya kekal. Kenapa gerak? Karena coba lihat samuaan yang ada di muka bumi ini, samuaan nih lah, samuaan lah.
Samuaan itu silih berganti. Mulai kadada lalu ada mbah itu kadada pulang lalu diada-akan pulang. Adalah nang kekalnya di dunia ini kadada. Makanya telah kalau pondokan telah jangan sampai takutan apa, jangan saputan ulun guru aja ada tapi wani mah ngaji belawalawas bener di mata puran nih. Kalau pena ada payu lagi kena jadi jomblo sejati. Padahal apa ya? Padahal nangaran dipastikan sudah kadada kita tuh berjodoh lawan tunggul katanya. Jadi tenang aja, Allah menciptakan langit ada bumi, mbak itu matahari ada bulan, itu nah bertambah lagi ada bintang. Jadi setiap napa nang ada tuh sudah Allah ciptakan berpasang-pasangan. Makanya tadi Jakob boleh jadi 10 tahun umurnya perbedaan kita, mungkinnya hanya napa hanya umur 15. Itu sudah para klon ulun gue aja. Nah, ada umur 10 tahunnya, ada umur yang 5 tahunnya. Siapa nang kawa mengira, siapa nang kawa menduga. Nah, jadi sebuahan pasti binasa. Mulai halus, baganal, tumbuh kembang, karena sampai kada mau bertambah lagi ganalnya sudah sampai barak 20-an, limbah itu garing mati. Ada nang ada garingan mati. Tadi hanya boleh di pengajiannya meninggal sudah. Oh, kenapa jadi meninggalnya? Tak berusuk katanya. Tak berusuk di mana? Berusuk di got jajan. Kenapa jadi di got aja meninggal? Di mukanya ada tirak katanya. Karena nangaran nang ada di dunia ini pasti pana, pasti binasa. Ada kalau lagunya tuh ada. Oh si pana. Sambung aja tuh. Nah, gitu tuh sambungannya tuh. Banyak sudah tua muda berjatuhan. Ya itu tuh membuktikan bahwa kita tuh panah. Nang ada di alam nih membuktikan berubah-ubah daripada kadada kepada ada dan daripada ada kepada tiada. Sedangkan Allah itu baqa. Kayak apa kita membuktikan? Contoh kayak ini gitu lah. Kalau aja bang lah, ini kisah aja lah. Maha suci Allah tuh disama-samakan, cuma supaya kita aja kau mikirakan. Amun dalang nang mati, kayak apa kabar Sinta? Kayak apa kabar Sri Rama? Kayak apa kabar napa? Kabar Rahwana? Kayak apa kabar Semar? Kayak apa kabar napa? Kabar Nalagaring, Bagong dan sebagainya tuh. Kenapa? Kada ada lagi nang menggerakkannya. Kada ada lagi nang menghidupakannya. Rahwana bisa kalah gara-gara apa? Gara-gara lawan Rama misalnya. Nah, itu karena dalang hidup aja lagi. Coba mun dalangnya nang mati. Adakah cerita itu? Kada ada kalau. Nah, kada ada. Nah, ini membuktikan alam semesta ini nanang silih berganti tumbuh kembang nih, ada yang hidup, ada yang meninggal, ada yang tua, ada yang anom, ada yang hanya lahir. Nah, itu menandakan eksistensi keberadaan Allah buahnya. Kayak betul bahasanya itulah. Bahasa terlalu tinggi ini mana mungkin kita paham juga lah. Nah, kayak itu tadi. Membuktikan Allah tuh baqa. Nah ada di alam semesta ini tumbuh kembang sampai matian itu menandakan Allah tuh nang kekal abadi. Kayak apa maatur menyurangnya mati? Ada mau. Nah kayak itu kan. Ya Allah rami itu panglamanya belajar tentang Allah terlalu rami. Hati kita telah lalu bahagia kita himung dah. Mbah tahu kita bisa Tuhan yang luar biasa, nang maha besar, nang maha pemurah gitu. Dan lagi wujud Allah yaitu zahir wujudnya itu atas wujud tiap-tiap sesuatu yang lain di dalam segala langit dan apa
dan atas wujud tiap-tiap sesuatu yang ada di dalam segala bumi, karena wujud Allah itu asal dan hakikat bagi segala yang mewujud di dalam langit dan bumi, yang datang wujud sekalian itu daripada wujudnya. Itu quotes kita tah. Itu nang dijadikan pamflet atau thumbnail nih kan di dalam di dalam YouTube kah. Kenapa gara embah segala sesuatu itu asalnya dari Allah dan kepada Allah. Makanya bila kita toh dapat musibah atau kawan kah ditimpa musibah, maka kita disunnahkan mengucapkan innalillah wa inna ilaihi raji'un. Kenapa? Karena wujud ada di alam semesta ini samuaan asalnya dari Allah. Nah, cuman yang perlu kita syahid darinya itu. Banyak orang salah memahami minnya itu. Ada yang memahami, ya Jabir, innallaha khalaqa qabla al-asya nura nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurih. Bagian yang berpendapat min nurih itu min nuri dzatihi. Jadi artinya yang dimaksud Nur Muhammad itu bukan nabi yang ada di Makkah itu utusan Allah. Yang mengaran Nur Muhammad ini ujarnya iya ngaran Allah, ya ngaran Nur Muhammad artinya. Kayak itu tak. Karena nyema anggap minnya itu litabait jadinya. Minhunya sebagian dari Allah. Nah, bila menganggap sebagian dari Allah, di situ bukannya mengodimkan. Di situ karena mengodimkan Nur Muhammad. Karena iya juga jadinya. Nah, itu tak. Tapi kalau ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah itu memahamnya bukan min litaba'id, tapi minnya itu minnya lil ibtida. Nang kaya kita adalah zahabtu min Darussalam ilal masjidi atau ilal batwati. Maka batuah nih kan. Nah, jadi minnya ini ibtida, aku memulai berjalan, mulai Darussalam sampai ke masjid atau mulai Darussalam sampai ke Batuah. Karena memulai ya bujur gitu. Bahwa setiap sesuatu itu yang memulai menciptakannya itu ya Allah. Gitu. Kadang mesti harus keblinger memikirkan ya Allah ya Nur Muhammad. Karena minnya itu lil ibtida. Kenapa garang? Jadi ulama lebih cenderung kepada min lil ibtida, karena bila litaba'id lalu yang dimaksud Nur Muhammad itu adalah ruhnya daripada Rasulullah atau ruhnya sekalian alam semesta, maka kesimpulannya sesat jadinya. Di mana kesesatannya? Kesesatannya karena rusak sifat Allah Subhanahu wa taala, mukhalafah lil hawadith. Allah itu harus berbeda dari segala sesuatu. Dan bila Allah memecah diri itu kayak beranak, kayak bisi mama, kayak bisi abah. Nah, ini berarti Allah tuh mau nyebab abah, berarti ada kainya, ada datunya. Bila beranak, berarti ada yang mewaris kena. Siapa Tuhan berikutnya? Tuhan hierarki misalnya. Kacau jadinya.
Berarti Allah memecah diri jadi. Nah sedangkan amunnya lil tidak ada apa-apa ya Allah hendak memulai apa kayak kita mau olah jerulan semalam tuh akuarium kada perlu kita itu disambat akuarium. Kita bawa sepeda, kalau kita kan perlu di kios sepeda. Nang rancak tuh tukang beca aja, nang di kios beca gitu. Cak aja. Singgah aja. Nah, cak. Lawan supir rancak di kios orang kiri lah. Kiri per gitu. Kiri per gitu. Supir di kios kiri ya Allah. Kalau tukang beca tuh disambat beca biasanya. Nah, kita singgung kah? Ada. Kenapa garang? Karena itu dalam ilmu balaghah itu ngarannya babuang idopat ya. Mbah paman nang menyupir beca singgah supaya kada lawas paman nang membeca singgahlah ulun anak umpat bebeca lawas orang ada merah nih nyecak jarang nya motor per ya sudah. Nah ini di sini rajin orang talimbah lah. Talimbah. Jadi perlu benar telah penjelasannya tah supaya jangan sampai tak salah memahami Allah. Karena Allah itu yang harus kita yakini adalah qadimnya azali, mbah itu kekalnya abadi, wujudnya nafsiyah. Tidak disebabkan dengan suatu sebab. Sedangkan semua yang ada itu ada penyebabnya. Nah, gitu dah. Karena Allah laisa kamitslihi syai'un. Nah, kemudian kita bahas lagi. Kayak apa garang tadi nang bahwa samuan alam semesta ini pada hakikatnya itu adalah apa? Adalah wujud Allah, zahirnya, batinnya itu. Nah, dan lagi wujud Allah itu jasin ialah yang terbatin. Yang terbatin yang di dalamnya, di dalam wujudnya itu di dalam zahir, wujud tiap-tiap sesuatu. Jadi setiap sesuatu itu dalamnya tuh Allah pada hakikatnya. Nah, kayak itu telah. Lain daripada jadi tiap sesuatu yang lain daripada Allah tadi, karena ia Tuhan yang asa yang tiada Tuhan lainnya daripada Allah nih. Sekali-kali yang mengada ia akan tiap-tiap yang maujud yang lain daripada Allah. Sama ada yang wujud itu yang ada ia di dalam segala langit, baik nang wujud itu nang di langit di sini dan yang di dalam segala bumi, artinya nang di bawah bumi nih atau nang di atas bumi pun itu semuaan itu kadada nang kawama ada akan selain daripada Allah. Maka ujar Allah napa Allah madahkan toh. Ujar Allah napa ya ayuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum. Ya ayuhan nas wahai manusia, sembahlah Tuhan kalian yang menciptakan manusia. Kita manusia kada? Manusia. Berarti kita tuh diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan hendak umpat mengambil peranan. Kalau guru kita rajin di memadahkan tah kayak apa ngaran Allah itu. Nah, kalau kita memadahkan Allah itu nang menciptakan alam semesta, termasuk kita jangan hendak umpat-umpatan jadi ilmu sabuko sini. Hendak umpat juga bengaran Tuhan seorang. Kayak apa tadi? Ini bola kesimpulannya sederhana dari wujud Allah. Dari wujud tadi. Kan hakikat sesuatu itu bila nang zahir sesuatu nang batinnya apa? Allah. Hakikatnya lah, hakikat itu
ucus angin yang ada dalam ban. Zahir itu ban. Ban itu kayak apa aja giginya lah, paling larang ban kah, tapi kada baucus, kada ada anginnya, kada gagahnya. Jangankan diandaki beban nang barat kayak mobil, be itu pulang diisiin apa? Be itu diisi macam-macam pulang. Ada bedaya. Ban nang kada ada ucus lawan anginnya tarajan. Dia ndak kurang jadi pot bunga, ada jago sama sekali. Disusun orang jadi kursi, kada keren sama sekali. Paling diolah orang apa rajin panindih napa? Panindih napa ya rajin. Diolah orang panindih bila mengangkat tang barat telah diandaki kayu gasan inya bantalannya. Hah? Coba amonnya ada ucusnya, bah tronton, ada ucusnya nyaman benar. Tahan inya menyandang nang barat-barat karena ada ucusnya, lalu nang luarnya kuat tadi dengan ada ucusnya. Manusia bila kada ada nyawa, napa? Pacang jadi napa? Jadi santapan cacing tanah hingga yang tersisa kerangka. Ya, apa? Ya hakikat sesuatu itu Allah hakikatnya, tapi jangan hendak mengambil peranan. Kayak apa tadi kita madahkan jangan hendak mengambil peranan. Bila kan nang wujud itu Allah, nang kita ini pang majaznya artinya ada asli, nang aslinya tuh Allah juga, berarti kita tuh iya Allah juga. Nah itu kita pun tahu kita. Munnya seorang Allah juga berarti nang bakahandak Allah, nang kada bakahandak Allah juga, nang hendak taat Allah, nang kada taat pang Allah juga, maksiat pang Allah juga, sisanya kena Allah behera, sisanya paling buruk. Amun kita merasa akan ma'unah, taufik, hidayah dari Allah, itu dasar itu. Merasa akan bahwa kita kada bisa perbuatan kecuali Allah, bujur. Tapi bila kita merasa hendak umpat juga jadi Allah, sasat. Takut nih aja bila orang nang kesah nang bujur-bujur Allah beratan, takut aja pian umpat menciptakan apa? Adakah menciptakan banyu? Adakah menciptakan apa? Langit? Adakah menciptakan oksigen? Allah itu maha pencipta. Coba kita tuh benar telah Allah tuh anak mengenalkan diri lawan kita tuh gampang benar. Nang terkadang kita kan terpikirkan rasa hawa aja gitu. Kenapa ya Allah di antaranya Allah mengenalkan diri lawan kita. Alladzi at'amahum min ju'. Allah itu adalah nang memberi makan ikam apabila ikam lapar. Namun diterjemah alakat secara terjemah seadanya daripada lapar gitu Allah. Min ju'. Tapi coba lihat. Orang kada berisian baju hidup dia. Orang kada bisian ilmu, kada pernah sekolah sama sekali hidup aja. Orang kada berumah, kada bebaras, hidup aja. Aku jar sudah lawas bener kada makan nasi lagi ini jar. Makan lontong aja. Kan lontong kada nasi. Hah? Tapi bila orang kada ada lagi nang dimakannya, matilah. Ada jangan ada mati, jangan ada makan sebulan juga kada makan ya, tapi diimpus sama aja ini itu zat makanan dia yang dibuat. Ya Allah juga ampun peranan ngarannya. Alladzi at'amahum min ju'. Siapa nang kawa mengaku nang memberi makani alam semesta ini? Adakah nang kawa mengaku kalau panganak umpatan dia jadi Tuhan misalnya? Ada bisi peranan lalu kita nilai.
Kita nih aktornya, aktrisnya, sutradara dan skenario-nya itu Allah gitu. Jangan berpiragah kita hendak umpat juga jadi penulis skenario dan jadi sutradara, diampihi orang kita jadi pemain filmnya. Wayang rako baharat lawan apa? Lawan dalang kayak apa aja kesaktiannya itulah. Bima dengan pukulan gada besarnya misalnya tuh kayak apa pukulannya, tapi kada kawa mukul dalang lah. Ya tuh nang bahari tuh nang harat banget tuh lebih ilmu lampah lumpuh kah? Brahma Kumbara kan Brahma Kumbara ini kan asalnya bisi ilmu syarat jiwa tuh tingkat 10 buatnya. Tapi napa? Tapi pernah dikalahkan oleh gabungan Kijara dan Lugina nih kan. Kijara tuh bisi ilmu ajen syarat jiwa juga tingkat 10-nya saguru asalnya lah. Tapi jadi orang jahatnya. Lalu Kijara lawan Lugina ini menggabungkan kekuatannya, lalu Brahma yang bisi tingkat 10 kalahnya karena 111 hitungannya. Terpaksa Brahma bahaluat lah di guha, lalu dapat ilmu ngarannya lampah lumpuh itu. Nang di atas langit ada langit judulnya ta. Nah itu pedang mantili aja ada artinya lagi loh lampah lumpuh tuh. Nah tapi kawalah mengalahkan sutradaranya, ada kawa. Kawakah mengalahkan penulis skenario-nya, kada kawa habis saya sudah. Mbah penulisnya mati, matian juga Brahmanya gitu nah. Nah supaya mau berpikir aja kita tuh bahwa kita ini dimainkan, digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan ngaku-ngaku anak jadi Tuhan juga, itu aja kah? Ya kita belajar ma'rifat itu supaya mengenali diri lah. Lalu dengan kenal diri, tahu diri, seorang tuh hamba, Allah tuh pencipta, amun dan ampun diri kita, supaya kita ini sesuai permainannya, ya diturutin apa yang disuruhnya, ya ditinggalkan nang dilarangnya, nang itu tuh berarti kita tuh tahu diri ngarannya. Tahu diri ngarannya. Malah kitabnya inilah barat bener lah. Dan atas tiap-tiap segala hal ini, jikalau kamu ulurnya akan satu tali daripada langit kepada bumi, niscaya jatuh. Nih masih tafsiran nang hadis tadi lah. Niscaya jatuh ia tali tadi tuh gugur atas wujud Allah Ta'ala. Artinya jatuh ia tali tadi atas sesuatu yang datang ia tali tadi daripada wujud Allah Ta'ala. Atau atas sesuatu yang menunjuki atas wujudnya Allah Ta'ala. Ya tali tadi turun dari langit itu menunjukkan adanya wujud Allah Ta'ala. Kita yang ada di alam semesta ini, yang bercongkongan ini, bukti daripada wujudnya Allah Ta'ala. Karena Allah yang menciptakan 7 lapis langit, 7 lapis bumi, serta apapun yang ada di antara keduanya. Makanya kan nang silih bergantinya siang dan malam toh itu tanda keberadaannya Allah tuh. Siapa nang kawan mengendalikan siang dan malam? Mau ada nang harat di Cina itu Tuhannya menerbangkan matahari buatan nang panasnya itu diukur tuh sama lawan panasnya matahari. Kan kayak apa tak? Ini hendak berolah bila kekurangan matahari, ini bisik berolah. Tapi apa yang nang diambil kekuatannya? Ia kekuatan nang sudah diolahkan Allah, bukan pencipta. Pencipta secara bahasa manusia. Makanya Kumail Mustafa Debu itulah pernah podcast Lobang Haji Roma Irama. Jadi jadinya nih kan nang melahkan lagu itu, lirik lagu itu
Itu zahirnya Roma Irama apa? Tapi hakikatnya tuh Allah. Ngon. Kayak apa artinya kawa mengarang namunnya kada ditimbulkan pikirannya. Makanya Bang Haji Rajin kan kemana-mana sih mau gitar. Lebih ngarani Satria bergitar. Karena mencari ilham tadi Pak. Menimbulkan ilham itu apa? Allah fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Jangan merasa karena kita pintar. Tuh kan anak kan yang masih umurnya mulai lagi bayi tah sampai mulai begana adalah ini sekolahnya kayak anak lah bila ikam dipeluk mama ikam atau abah ikam hampir nangis lah adalah tang ada limbahnya lagi halus mbak menangis lalu dipeluk abahnya dipeluk mamanya dibawa berjalan sedikit aja hampirnya menangis kan ada kursusnya ya. Kalau bang kursus supaya dipeluk tuh hampir menangis kan ada tapi ini bisa soalnya binatang coba lihat saling badak maikutnya sin sakita padahal apa padahal halus benar barangnya rambut gatal panas orang jaga tahan tembak tahan sensor bawa ke kampung Salimbada insya Allah menangis lah sensor benda keras parang benda keras soroh kada baju di hutan benang penuh dengan nyamuk nangis kan coba itu menandakan kita tuh lemah ngarannya. Nah jadi jasidin atau jadi dalil atas wujud Allah Ta'ala yang apa yang asa ia lagi tiada permulaan wujudnya dan tiada berkesudahan. Nah ini ngarannya wal awal wal akhir dari maknanya. Nah, supaya habis sedikit lagi. Ketahui olehmu bahwasanya segala dalil yang tersebut itu dan barang yang seumpamanya daripada segala ayat Al-Quran dan hadis Nabi SAW yaitu menunjukilah sekaliannya atas hakikat ilmu tasawuf yaitu musyahadah akan hak Allah Ta'ala yang wahidul ahad alladzi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Dan menunjuki pula sekaliannya itu atas bahwasanya wujud tiap-tiap sesuatu yang lain daripada wujud Allah yaitu menempati pada tempat Adam lah lain Adam Nabi Adam menempati kededak gitu. Karena hilang wujud sekalian itu pada ketika zahir wujud Allah Ta'ala ya tentang tepat orang nang pandangannya sudah hakikat karena apa aja yang dilihatnya itu karena Allah karena dinding atau apa atau hijab yang membatasi antara dia dengan Allah itu dibuka akan Allah ngarannya kasyaf maknawi ngarannya kan jadi guru sekumpul telah bila nang melihat ukuran cawat kawan misalnya atau pas orang datang tahu nah, orang sudah kupadakan menyanda ke sini tuh mandi betul. Tuh kenapa tuh selawarikam warnanya abang yang di dalamnya. Oh ya. Kawan ini langsung terkasih mabah ini setengah wali orangnya. Setengahnya kegilaan enggak apa-apa. Karena kasar benar, karena anu. Nah padahal bila kasapnya tahu orang nang di Subarang tuh gorengnya kayak ini, orang nang di Subarang sana tuh kayak ini. Itu ngarannya setan iblis harap dari itu orang kita kadang terkesima dengan kayak itu padahal kita kada tahu banyak benar makhluk Allah yang Allah ciptakan kada perlu sekolah kada perlu belajar ilmu Nur Muhammad sudah kasapnya gondang tahu lagi gondang kalang buai coba lihat seberapa ukuran intalunya itu banyak kena naiknya ayo ada kursusnya ada sekolahnya tahu aja ini.
Ya jorang tanda-tanda alam. Kawannya kayak itu. Kita kayak apa? Nah, jadi bila kita tulah hendak kawa berjalan di banyu dahulu itik. Hendak kawa berjalan di atas awan dahulu burung. Ada persekolah. Bisa aja. Nah Allah menciptakannya kayak itu. Kalau jangan kayak itu khawarikul adat, merobek adat atau menyalahi daripada adat. Nah itu ajaib. Bila ajaib itu lalu orang terpesona. Tujuannya kan hendak terpesona. Bukan tujuannya hendak dekat dengan Allah. Ada Allah memberi karomah, memberi kemuliaan lawan orang itu supaya bertambah keyakinannya lawan Allah. Ini menandakan kekuatan Allah. Itunya menandakan kudrat dan iradatnya Allah. Makanya orang yang kada percaya lawan karomah itu kada percaya lawan kekuasaan Allah. Dan Jepang kita diberi Allah inilah pandangan ini pandangan batin lah. Jangan dikira karena ini pandangan syariat, kada pandangan batin. Karena hati terbuka, kita melihat sesuatu lalu ingat lawan Allah. Itu aja tuh bahasa sederhananya ta. Nah, Allahumma waffiqna li ta'atika waghfir lana wa'fu 'anna warhamna ya arhamar rahimin. Ya Allah, waffiqna, berilah kami taufik li ta'atika. Taufik itu pertolongan bahasa kitanya, li ta'atika, untuk taat kepada Engkau, waghfir lana, ampunilah kami, wa'fu 'anna, afiatkanlah kami, sehatakan bahasa kitanya, warhamna, sayangilah kami ya arhamar rahimin. Nah, jadi ini habis kita dalilnya saudara. Dalil tasawuf. Jadi insya Allah, tapi minggu depan kita libur lah. Minggu depan kita libur karena insya Allah bila kada ada halangan kami berangkatan ke Palangka lah, karena Habib Umar tuh hari Rabu sidin lah. Dan karena sidin jarang datang, alhamdulillah sempat jatuh dapat lah lawan Habib Umar lah waktu di Jakarta lah, di mana tuh lah, di Jakarta Barat kan, di Kuitang lah, di Kuitang. Wadah Habib Ali Kuitang lah. Nah, dulu pas waktu Habib Abdurrahman Kuitang, anak dari Habib Ali, itu dulu di Majelis Sidin di Kuitang tuh Majelis Maulid Habsyi, terus ada pengajian ceramah rajin di situ, ceramahnya beberapa orang. Nah, waktu itu Habib Umar pas bayalang. Waktu itu Lun ditelepon oleh Guru Habib Zain Al Idrus, nah, Habib Zain bin Abdullah Al Idrus. Jessica masih di Jakarta kah? Enggak, masih, tapi ini hendak tuju ke daerah anak Bogor kah waktu itu. Jaga bulik Jesden. Kenapa karena Idrus bulik jar lawan membawa Habib Umar aja jar di rombongan Habib Umar ya. Habib Idrus kakak Sedin. Bebulikan kami alhamdulillah sempat. Jadi waktu itu masuk ke kamar itu, waktu itu ayah dikubah ke hakim lah, guru hakim di Parsidin tuh ulun dibawa lah waktu itu. Nah, kami berombongan dua buah motor kalau kita. Tapi bertiga aja kami tak. Ada guru hakim kan Sidin penyairan di situ lah, bila bulan Maulid atau bulan Rajab, bulan Rajab itu biasanya Sidin ke Jakarta, sampai ini masih lah. Jadi nyaman lah aksesnya Sidin gitu, alhamdulillah. Nah, waktu Sidin datang di sekumpul dulu guru di sekumpul mengenalkan Sidin gitu, nah bahwa Sidin bila mengaji di Darul Mustafa sekawa bertahan sampai 6 tahun itu menempat insya Allah jadi wali Sidin. Makanya akhirnya ya guru sholah berangkat, guru sholah sekolah pesantren An-Nur, pesantren An-Nur telah bahari itu berangkat sih. Misalnya Sidin azan di sekumpul bahari itu. Jadi insya Allah minggu depan kita libur karena mungkin bulikannya tuh bisa malam. Jadi karena kita setengah bulan ke depan kita membaca Al-Faslus Tsani bima yushahidu nabi qulubihim min wujudil haq wa ghairi. Jadi ini karena kita membahas tentang ulama-ulama atau orang-orang solih
nang musyahadah dengan wujud Allah Subhanahu wa taala itu dengan hati mereka. Nah, ini karena kita tahu dulu pangkat orang, bah itu kena hanyar dipadahkan sidin kayak apa orang itu jadi berhasil kayak itu tuh nang tabuka hijab tah. Nah, tak kena. Nah, sampai di sini dulu. Insyaallah kita lanjutkan lagi setengah bulan akan datang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan pertemuan inilah mengampuni dosa kita, dosa kedua orang tua kita. Semoga kita ditambah Allah lah pengenalan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan seperti yang sudah tadi kita janjikan, rencananya kita nak membaca zikir biasa, nang semua zikir tauhid, tapi karena waktunya sudah kada mengizinkan lagi, jadi kita membaca tahlil, kemudian kita berdoa kepada para pahlawan yang sudah membantu negara kita sampai merdeka dan kepada keluarga kita seperti biasa. Jadi karena ingatakan dia siapa nang isi keluarga yang terdekat dengan malam Kamis, nah itu bawa aja kertasnya, lalu karena insya Allah dibacakannya nang khususan gitu. على هذه وبكل نية سلف وصالح إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم في البرية شهد الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أبدل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله